Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tikulandireni nonse amene mukutionera komanso kudimvera pakadali pano. Tsiku la lero ndakutengerani pa tsamba la mkulu amene nayenso amadziwika ndi zochitika za mdziko muno amene yutu ndi Kondwani Kachamba Angwira. Kodi Kachamba walembanji pa tsamba lake la Facebook? Tatipatsani nthawi kuti tiwerenge zimene mkulu ameneyu walemba pamenepa. Yeyu ndithu walemba kunena kuti Kachamba, DPP ikumanga polisi pa zifukwa za ndale. Answer: wonelani video iyi. Umu ndimene anabera shopu ya Burundi ndipo apolisi amanga apolisi anzawo amene akuaganizira kuti anaba nawo. Anyamata azikwanjaja akukhudzidwanso ndi mlandu omwewu. Polisi yamanganso ma civilians ena mlandu omwewu, koma anyamata ake ndi omwewa azikwanjaja. Apolisi amangidwa ndi awa: a former deputy director of CID Mr. Kasalika ACP, Sapti London Mtinda, a former crime superintendent, Inspector Graciani Spiriano, Inspector Govati, Sergeant Oswald Maseko, alowa mukoti Monday. Remember, always innocent until proven guilty by the court of law. In this regard, they remain suspects. Fuso: DPP ikukonza polisi yathu kapena ikulakwisa? Watch the video then uyankhe pansi pa mtima, usatengere chipani chako. Funso lachiwiri: udakali ndi mphamvu zosapota kongeresi? Please let's help APM and Gen Answer fix this nation. Our president needs our full support to clean and restore Malawi. Don't argue for the sake of arguing. Argue with data. Tisanapitirize kufotokozera zimene zalembedwa apa, video imene waika Kondwani Kachamba Angwira pasipa tiyike kumapeto kwa programu yathuyi kuti muionere bwinobwino komanso mutsatire mwandondomeko. Mwachizolowezi tikhalenso tikupita kuma comment section komwe tikakhale tikumva makamaka zina ndi zina makamaka zimene zalembedwa pamene papa. Komano nkhani imene ikukambidwa apa ndionena kuti pali kagulu kena ka anthu kamene kakupanga accuse chipani cha DPP kuti chikumanga polisi pa zifukwa za ndale. Koma Kondwani Kachamba wabwera ndithu pamenepa ndi attached video yomwe tionetse kumapeto kwa video yathuyi. Yeyo akunena kuti video imeneyi ikuonetsa ndithu makamaka zinthu zolakwika zimene apolisi amene amangidwa aja kuphatikizapo soma civilians adachita. Komanso pali kuganiziridwa kunena kuti ena mwa anthu amene anakaba mu shopu ya Burundi imeneyi ndi anyamata omwe aja azikwanje. Kodi tu anyamata azikwanjaja inalitu timu ya zifwamba zigawenga ndithu, chifukwa mukaona zithunzi za anthu amene anavulazidwa ndi anthu amene aja ndizomvetsa chisoni kuti munthu wa umunthu akhonza kuchita nkhaza zotero kwa munthu mzake. Pamene paso Kachamba ndithu wapereka list ya polisi amene amangidwa poganizidwa kuti adapalamula mlandu umenewu. Ndipo list iyo ndi ikuyenda motere kuti enawo nda former director of CID akuti Mr. Kasalika, enawo ndi a superintendent London Mtinda, former crime superintendent amene Inspector Graciano Spiriano, Inspector Govati komanso Sergeant Oswald Maseko. Amene ndithu ndi anthu amene akuwaganizira kuti adatenga nawo gawo pomubera Burundi ameneyo makamaka potsatira zinthu zomwe zimachitika mbuyomu. Ndipo anthu amenewa akaonekere ku bwalo la milandu makamaka Monday limene ali kubwerali. Nde Kondwani Kachamba wapitiriza kufunsa pamene pakunena kuti kodi pamene pa DPP ikulakwitsa kukonza polisi yathu kapena ikuchita bwino. Komanso wapitiriza kunena kuti kodi mphamvu zosapotera chipani chimene cha Congress mukuzitenga kuti. Yeye wanena kwatsindikanso kunena kuti
APM komanso Jane Ansah ndi Enoch Chihana akufunika ndithu our full support to make sure kuti dziko lathu lili clean komanso kulipanga restore. Iye wanena kuti chonde Amalawi tisamangotsutsa chifukwa chakuti tingofuna kutsutsa, koma tizitsutsa tili ndi information yokwanira, tili ndi data cholinga kuti tizitha ndithu kudziwa makamaka chilichonse chimene chikuchitika. Kutsindika kotero akunena kuti APM kamena chipani chimene cha TPP boma limeneli silikumanga anthu pa zifukwa za ndale, likumanga anthu potengera kuti anthuwo anaphwanya ndithu malamulo. Anaphwanya ndithu malamulo amene akufunika kuti iwowa akhazikise aone ndithu apite pa khoti likaone kuti lipanga nawo motani. Tisitserekenso ndithu pamusipa ikondwanika chambangwira imweyo walembaso post ina kunena kuti bungwe lomenyera ufulu la HRCC please osati HRDC lalena kuti kafukufuku wawo akuonetsa kuti anyamata azikwanje amapanga ubale ndi mzika za maiko ena zobwera mu dziko muno munjira ya chinyengo, kuwapatsa zida zimene amagwirisa mchito, kumaopseza ndi kukhapira anthu. Kuteroku zida zoopsa zimapezeka ndi anthuwa. Panali connection ndithu. Pali ndithu dzulo kunali press conference bungwe limeneli la HRCC linali ndi press conference, ndipo kumeneku nkumene ndithu afotokoza nkhani zili zitatu kuti anyamata azikwanje watu sana anthu amasewera. Anyamata amene wandithu anali ma connection ndi anthu ena maiko ena amene amapanga supply zida zimene amagwirisa ntchito kuopsezera, kuvulazira komanso kusokoneza chitetezo cha mdziko muno. Nkhani yaketu ndithu ikupitirira amotero. Tipitiriza ndithu kuwerenga zinthu ziwiri zitatu zimene Kondwani Chambangwira walemba pa tsamba lake la Facebook. Mongokukumbutsa ndakhani pompo chifukwa kumapeto kuti kusewerereni video imene yayikidwa pa tsamba limene la Kachambangwira limene ikuonetsa mene shop ya Burundi inaberedwera. Takhani pompo chifukwa simufunika zikuphonya ni zimenezo, umene ndi umboni ndithu ogwirika imene ndali CCTV kamera imene idajambula mene zinthu zimenezi zimachitikira. Don't forget to subscribe, like, comment komanso kupanga share chifukwa zimenezo zomwe zimatithandiza ife kuti tipitirize kuchita zimene tikuchita pakadali pano. Tiwerengeso ndithu zina zimene walemba Kondwani Chambangwira kunena kuti pamene mneneri wa chipani cha MCP Jessica Bwira akupempha mabungwe omenyera ufulu kuti alowererepo poteteza anyamata azikwanje, mabungwe aja ayambadi kulowerera. Bungwe lomenyera ufulu la HRCC lanena kuti lili ndi mayina anthu 12 mutsogoleri wapitawo amene adaopseza anthu ndi zikwanje, ndipo apereka mayina awa ku polisi kuti achitepo kanthu. Bungwe lilati anthuwa akapezeka olakwa ndithu alangidwe. Zikuoneka kuti ndithu zayang'ana ku dashboard, za ng'ombe zayang'ana ku ngolo, zavuta pamenepa ndithu game yake siri mene imayenera kukhalira. Pali chithunzi swapa ndithu chimene tikhale tikuonetsana. Tiwerenge post imene yakuti umu ndi mmene anyamata azikwanje anatemera maziphunzitsi nthawi imene amapita kuboma ku Capitol Hill kuti akapemphe kukwezako salary yawo. Note, this image is in this post may not be suitable for all social media users. Kutola kuti chithunzi chimene chifeso tikanika kuchionetsa chifukwa choti chikhoza kuti broker, koma ndi chithunzi cha mzimayi amene adakhapidwa mmutu komanso pa mkono, atapita ku Lilongwe ndi mphunzitsi ndithu yeyu kukapempha boma kuti tionjezereni malipiro akuchepa. Ndipo kunali mademo ndithu peaceful demonstrations, koma anyamata azikwanje amenewa anabwera ndi kugwira anthu komanso kuposaposa kukhapa mzimayi mmutu komanso kukhapa pa mkono. Inali nkhani yomvetsa achisoni. Anyamata azikwanje azuza komanso kuzunguza mdziko muno. Takhali pompo chifukwa tikuonetsereni no video imeneno idajambulidwa mene shop ya Burundi inkabedwera. Don't forget to subscribe, like, comment komanso share chifukwa zimenezi zomwe zimatipatsa ife mphamvu kuti tipitirize kumachita zomwe tikuchita pakadali pano. Until that next time, ndingoti mwakuma anonse azikomo.
tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.